Voilà. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous, abonnez-vous. On est déjà là pour essayer de parler. On va parler aujourd'hui du mariage chez les Baluba. Comment on s'est marié. Tutakulele bua dibaka mushindu kayi uvua baselangana anyi udi baselangana mu Baluba. Alors abonnez-vous, abonnez-vous. Signalez-moi, est-ce que vous avez les sons ou vous n'avez pas les sons? Est-ce que la qualité est bonne? Signalez-moi dans les commentaires. Abonnez-vous, abonnez-vous. Partagez, partagez le lien. Nous sommes déjà à 10. Signalez-vous également. Nous allons certainement parler du mariage. Le mariage. Comment le mariage s'est passé et comment il se passe maintenant. Mudi dibaka dienda mpindieu. Mudi ku dibaka mpindieu. Dibaka. Kimuvu bikalanyi. Eshi ebingo mpoto. Nous allons parler de ça aujourd'hui. Voilà. Chivuba filabo dibaka dina nchinganyi. Dibaka bivu bienzaka bishi. Uvu sela mkwabu nganyi. Voilà. Donc signalez-moi, est-ce que le son est bon? Est-ce que vous me captez très bien? Vous pouvez me signaler. C'est très important avant que nous ne puissions commencer. Voilà. Nous avons déjà 24 personnes. Voilà. Signalez-moi, signalez-moi, 25 personnes. 5 sur 5, Jacques Kassongo nous signale qu'il nous regarde depuis Cabinda. Merci beaucoup, Jacques Kassongo, de nous regarder. On va parler du mariage. Voilà, le son est bon, on est là, c'est bon. Merci François. Nestor, merci. Voilà, merci beaucoup. Je vois, vous êtes très nombreux. Là, ça me fait vraiment du bien. Je disais qu'on va parler du mariage, l'entrée en mariage. Comment se faisait l'entrée en mariage? Le son est bon. Winner, merci beaucoup Winner. Max Solo depuis Lubumbashi. Bien Sumbim, pas 5 sur 5. Roi Fils, merci Roi Fils. Nous avons 30 personnes me partager. Il faut que nous soyons à 50. François Caris, 100% depuis Lubumbashi. Merci. Je voulais que nous soyons d'abord plus que régulièrement, ou presque régulièrement, sur les différents thèmes. Kwa kula bwa développement wa territoire autonome développement wa Kasaï oriental wa République démocratique. Je voulais dire que quand vous posez problème en connexion, ce que vous devez faire, c'est d'attendre. Parce que bien bia benda, bien bia bia batoka. Alors, partagez d'abord les liens, partagez le lien du direct avec vos amis dans les groupes, partagez sur WhatsApp, partagez partout, partout. Junior Mukendi Simplice Mukendi Wabiaya. Depuis mobile, merci Simplice. Depuis Kinshasa, Evariste Makolu, merci beaucoup. Merci aussi à Gabriel Faraday Bouanga, depuis Bakwadianga. Lui, c'est tous les jours. Hein. Il est vraiment avec nous à tout moment et ça, ça nous fait vraiment du bien. Voilà. Partagez. Partagez le lien. Je suis content que vous soyez encore là, très nombreux à nous regarder. Ça fait vraiment du bien. Voilà. Partagez le lien. J'ai besoin que vous partagez. Entre-temps, je vois que nous avons 34 personnes qui nous regardent. Je vois Révérend Michel Anani Ngoyi depuis Lubumbashi. Je vois Mathieu depuis Kinshasa, Mathieu Matala. Je vois aussi... voilà, je vais quand même décortiquer les messages. Depuis Kinshasa, je vois Dieu de grâce Kabeya. Merci Dieu de grâce de nous regarder depuis Kinshasa. Donc, on va essayer de décortiquer quand même tous ces messages-là. Waya Kondolou, je vous suis depuis Kolwezi. Merci beaucoup de nous suivre depuis Kolwezi. Héritier HK, ministère depuis la Zambie. Merci beaucoup en Zambie où je vois d'ailleurs plus particulièrement Papa Joseph Mutambayi, Andola, je les salue aussi très affectueusement. Voilà, il y a en tout cas beaucoup, beaucoup d'amis qui nous ont laissé des messages. Trésor Mukaya. Voilà, merci beaucoup Trésor. Voilà, Trésor, c'est depuis Kinshasa aussi. Voilà, nous pensons aussi à vous. Sterling Mukaya, voilà, Trésor, depuis Kinshasa, 10%. Voilà, 10 sur 10, ça fait du bien. Très bien. Alors, est-ce que nous pouvons débuter? Je voudrais que nous soyons à 50 parce que jusqu'à là, nous sommes à 34. Mais je voudrais que nous soyons à 50 pour essayer un peu de parler. Merci beaucoup pour ce genre d'initiative. On va suivre jusqu'à la fin. Merci beaucoup à Bouche Autorisée qui nous a également écrit. Ça nous fait du bien. Bouche Autorisée, Abanyaï, message à lien. Abululayi mu WhatsApp, abululayi mu Facebook. Bwani, tu mwana mwaku, toi déjà. Voilà, débutons papa. Mais, révérend, partagez d'abord, on va débuter, on est là pour débuter. On va partager quand même, je voudrais voir... je n'ai vu que 4 partages hein, jusqu'à là. 4 partages, mais je voudrais que chacun qui est connecté sur les 34 personnes, je voulais que tout le monde partage. Ou je veux que tout le monde partage. Voilà, mais il n'y a que 4 personnes qui ont partagé, c'est pas bon. Donc, veuillez partager le lien. Comme ça, voilà. Ça fait 8 partages. Ça fait 8 partages. Je voudrais que tout le monde qui est connecté partage pour que nous soyons à 50 ou au-delà. Parce que ce que nous voulons parler aujourd'hui est très important. Je dis bien éminemment important. Il ne faut pas que quelqu'un manque ça. Donc, c'est très important ce que nous voulons parler aujourd'hui. Le mariage, comme on le conçoit, comme on le voit maintenant, est-ce qu'il était conçu et vu dans le temps comme ça ou c'est autre chose? Ça ressemble au mariage ou c'est le mariage que nous avons vécu dans le temps? Voilà. Et la leçon du jour, voilà. Teme Shamashini, Mwambakalawani, waouh. Bonjour Chris, merci beaucoup Maurice. Merci de nous regarder. La leçon que je vais prendre, c'est une compilation du livre de Kalani Kalela. Et il y a également le livre Apache Kalani Kalela. Il y a également le livre de... voilà, donc Chovucha Baluba. À part ça, il y a aussi le livre Femme congolaise, réveille-toi. Voilà, donc 2, 4, 3 livres à peu près que nous avons pris pour essayer justement de parler de ce thème très, très important. Voilà, le mariage. Et nous, nous allons donner aussi notre avis et notre appréciation sur ce qu'est le mariage actuellement et sur ce qu'il était dans le temps. Voilà, je voudrais bien commencer tout en vous saluant d'ailleurs, parce que vous êtes très nombreux à nous regarder en ce moment même. Je vous salue et je suis très content que vous soyez aussi connectés sur notre page Facebook pour essayer de suivre cette matière du jour. Nous allons parler du mariage, mais les points que nous allons évoquer sont particulièrement l'entrée dans le mariage, ça c'est le premier point. Si nous avons du temps, nous parlerons également des objets qui servaient du mariage ou qui servaient plutôt pour la dot. Nous allons aussi parler de comment chercher son épouse. Ça, c'est le troisième point. Le quatrième point sera axé sur un élément aussi très important, l'automoin entre metteur ou celui qui mange l'estomac de poule ou de la poule lorsque vous partez pour nouer le mariage dans une famille. Voilà, donc si nous avons du temps, nous pourrons aborder d'abord les 5 points, mais le mariage, c'est un domaine très large. Mais nous, nous parlons du mariage chez les Baluba. Je vais parler français et parler aussi en Tshiluba pour permettre la compréhension de tout le monde. Voilà. Pour débuter, très chers amis, très chers internautes, nos ancêtres n'avaient pas l'habitude de se presser quand il s'agissait de choisir un mari ou une épouse pour leur enfant. Je reprends. Nos ancêtres n'avaient pas l'habitude de se presser lorsqu'il s'agissait de choisir un mari ou une épouse pour leur enfant. Bangambo betu kalakala. Habwalu budi butangile dibaka. Kaba uvuba lubakana to. Bwa kusungula mukaji. Basungwila mwana wa baluma. Anyi kaba uvuba lubakana. Bwa kusungula muluma. Uri mwa kubaka mwana wa bakaji to. Donc, il n'y avait pas de pression. Ki mpindieu mututu tumona no, we mutombo wanyi, we wenja nunungu kwinusela anyi, o kudi wewe kayiba, wenji ni mvula ni 30, kudi mabele onso nga alembeledi, kadi kuna ni mulumanyi, kibina bakwela kona ndi yanyi. Donc, les parents se lamentent en ce moment. Moni, nukadi nu forcer bana baba kajini baba luma bakubwela buma baka. Banu nu forcer binabo, kaba ibanyi kuikala bakumbana makubwela mujibaka to. N'est-ce pas? Donc le mariage, ça ne se forçait pas. C'est quelque chose qui venait sans pression. Il n'y avait pas de pression. Ça, c'est le contexte dans le temps. Un jeune homme ne pouvait trouver une épouse que si on avait vu et constaté qu'il savait travailler et gagner son pain. Ça, c'est très important. Mwana wa balume, ubu mwa kuheta mukaji, ayi bamwambila bwani, mukalenga, bijinga ni wikala ni mukaji kumbeleko. Anovo baledi benda batangila, bamwana bwani, mwana eu, ukadi, mumanya mwa kukwata, mudimu, ni ukadi, mumanya mwa kuheta enda makuta. Ki mwana wa balume, le problème. Et ça, c'est très grave. Ça veut dire, on ne forçait pas. Quand vous me forcez, bon, non, vous m'en mwana wa balume, uchidi, honorable Chibulundu walu kuchihalu, tetu lubilu kuchihalu. Umva nulumu mu quartier, mbakwa tanzolo mu quartier, batela nu wabaluma, moni kaimoni kumanya mudimu wetu wansongwe uto. Mudimu tuli twamba ngwa kwetu, moni muntu ni budimi bwenda yei, mwikala ubudima bimpa, mwikala umuna, mwikala uloba, mwikala uyokubuluwa, ukwata nyama. Donc on respectait vraiment bwani mwana abaluma anyikala d'abord ni mudimu wenda wansunga nsunga, et puis deuxièmement ikala udini dikuta anyo dumu manya mwakuke ba makuta. Ce n'est pas ce que vous faites maintenant. Vous vous donnez votre fille à un monsieur incapable. Yenda mihanu ya kuvala muchimono emu. Yisatuka inaito anu nzipa nchilamba chuma kasumbila mukajukumbele. Donc comprenez comment nous sommes et nous nous disons que tu vas évoluer, tu vas tout moderniser, wala tudi ni téléphone ya iPhone, wala tudi ni biamu bia binena. C'est pourquoi nous on ne comprend pas alors comment nos ancêtres concevaient le mariage, n'est-ce pas? Donc le mariage c'était une question de vie ou de mort. Là je suis en train d'évoluer. J'ai dit un jeune homme ne pouvait se choisir une épouse ou trouver une épouse que si l'on avait vu et constaté qu'il était en mesure ou qu'il savait travailler et gagner le pain quotidien. Il devait, avant le mariage, au moins avoir construit sa propre hutte. Hein? Ça, c'est très important. C'est là où ça devient d'ailleurs très important. Au moins, les jeunes hommes devaient être à mesure de construire sa propre hutte. Muntu kadi mwasa ukenda kazubu. Bali bashinsha bamba bwani, mwana abaluma wakolu. Ukadi ukumbana mpindi mwa kusela. Bwalu udi ukeba makuta, udi wenza mudimu, udi kuni wenda nzubu awi wakalala. Na nshika muima longa mi bintu ya bunyi to, udi kuhenda ni wenda mwaba kuteka mutu. Kari ki mvula 30, 35, 40. Ulala dukwa tatu ebe ni kwa mamwe. Papa ni mama munzubu wa munda belana nindu zeji momo, wewe ukungula mu salon. Papa belana nindu zeji ni mama mu chambre. Wewe heba mu salon, ukungula ni mu salon mu to njuku WhatsApp. Moni kibibi ndi binu du bamwana bya bunyi mumbaluba. Numona malo abunyi kayenda kana to parce que tu dis twenze bibindi mais sans s'en rendre compte. Aujourd'hui quand vous allez par exemple au Kinshasa, vous allez trouver mwana wa balum, wa mvula 50. Ukadini mwedi kuchibango nso musomba kwa tatu ende kwa mamwende. Ufuile nshima milala ni bana babategeta bana ba ba baya yenda anyi bana baba kunyibenda. Ufuile na nshima kumbelu ya milala ni busa. Alors, est-ce qu'un monsieur comme ça, il faut qu'il épouse? Comprenez comment nos ancêtres réfléchissaient. Donc, tu dois être en mesure de travailler, de gagner ton pain. Tu dois aussi avoir déjà construit ta hutte. Moi, c'est ok, J'évolue avec la leçon. Avoir construit ta hutte, avoir son champ de manioc Et tout ce qui était nécessaire pour manger la pâte de manioc, donc le bidia. En dehors wa kumanya kwa mudimu kukeba kwa makuta kwasa kwa nzubu mulume uvua ne tshia mua kuikala anyi muana uvua ne tshia mua kuikala ukadi ne buenda budimi. Ki mbudimi bua basangile ne papa weba to, budimi bueba wewe bua udima mukuna kubiomba mukuna tshiomba tshia kakuanga bua tshiomba tshia kakuanga tshivua tshienza tshidimu tshijima tshikuabu tshine tshitshienza tshidimu tshijima ne ndambu hein? Non, on doit trouver que l'homme est capable d'abord de cultiver son propre champ. Hein? De cultiver son propre champ. Kabui budimi bua nukadima bua muladi to budimi bueba wewe. Udi ni nzubu, udi ukeba makuta, udi moni udi ni ni budimi bueba bua bafuana kuhola ku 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 kushula chombachi. Chikala à mesure wa kudisha mukaji. Tetu badi bakolela ku misoku, bakaji babadi babadisha diba didi tshiomba tshikola. Tsho tshienza tshidimu tshijima mpindieu kuetu ku ku misoku kudi tshiomba tshidi babila bua ne Obama. Diba didi muntu utula tshiomba tshia Obama atshi, udi mua kusela. Hein? Udi mua kukosa kudi bitanda bitanda bantu kuyi kusumba anyi udi mua kutshitudisha tshionso ku bulaba kumisha kutshiambuisha mifuku kuya natshi kubakuaha kuya ka kuya katshikanyisha kudi bukula kumona mua kuheteyi makuta. Donc si vous comprenez condition eyi nunku ivu à mesure anyi ivu yenza buani muntu ikala quand même capable bua ku ikala capable bua kuangata en charge mukaji parce que mukaji en dehors wa kumvua bilenga mudi muanani buani no nsela hanyi mukaji anyi ikala kuhanyi kuanyi kumbelu ikala ngenza muni musua meme kuenza meme munanga bua ku, ku, ku hein, munanga bua kumudisha kala befu mudisha munudi mais en dehors wa abi Muena kuamba ne, kuvudija kua bantu ha buloba anyi kushala ne mukaji en dehors wa abi, mukaji c'est une charge. C'est pourquoi il ne faut pas que tout le monde qui n'a pas encore compris qu'il est responsable ou qui n'a pas encore appris à être responsable puisse prétendre épouser ou entrer en mariage. C'est pourquoi nos ancêtres ont érigé ces conditions-là pour que un jeune homme, s'il veut épouser, d'abord il faut qu'il soit à mesure de travailler, qu'il ait un travail, qu'il soit celui qui est déterminé à avoir un pain quotidien, qu'il soit celui qui s'est construit déjà une maison, qu'il soit celui qui a déjà quand même cultivé un champ de manioc. Mais ce que vous faites maintenant, chers parents, Félicien, Jean, James, ce que vous faites maintenant, ce n'est pas normal. Mwana wa balume wenda mudimu dina ungakala kuna biting. Wenda mudimu dina ungakuna kuna ngenge sport ni winner loto. Udi nujuka ni to papa, mema munga jiki université ngaikasel. Non. Kushikisha kwa université kingu ikala mu condition tudi tuamba ya muntu mwa ikala responsable. C'est pourquoi il y a des gens qui étudient, qui sont à l'université mais qui ne sont pas à mesure de prendre soin de leur vie. Kimbo alumu mukalasa, mulonga lasa, qui a dit kudi mon responsable. La responsabilité c'est un effort, un engagement, une détermination. Bah ouais, non, même il faut que je sois responsable. Balunga yini muka jikumbelu. Na ukimbi ntu bya muka juyo kumbelu ngondi bidi ndio no abanda nenda munjila no heka nenda nenda nu nenda nunekesha mananga nenda nwenza mananga munjila nwela na nyonga mukana quelque 3 jours 4 jours après bimbudile bibanga kumbelu kalonji ni matamba kudi bakole ni toni yoka mangomo bibanga kumbelu wewe wela muka juwela wewe wela muka juwakidila ntanta muka sudunshibele lweo mawambule bilamba bienda wela mbibuta uya mwabo dibaka dinutala moyo. C'est parce que vous êtes parti là de manière précipitée. Le mariage demande autant de maîtrise, autant d'organisation. Ce n'est pas une mince affaire. Ça demande une organisation, en tout cas profonde. Et ça demande autant de détermination, autant d'abnégation. Ce sont des questions qui doivent être d'abord résolues avant Okubuela Mutibak. Je poursuis parce que nous parlons justement de, donc, du mariage. On exigeait tout cela afin qu'une fois marié, donc la fille et le garçon, pourquoi on exigeait tout cela? C'est pour qu'afin, donc c'est pour que qu'afin qu'une fois marié, lui et sa femme ne viennent plus ennuyer les parents pour demander de la nourriture. Ça, c'est important. Voilà, ça c'est très important. Pourquoi on disait que mwana balu manyi ikala mumanya mwa kudima budimi, ikala ni budimi bwa mat bwa chomba, ikala mumanya mwa kwenza mudimu, ikala ni wenda nzubu, buvubu ani hadi bamana kuye kulwa bulubanza muluma ni mukaji. Kadi kadi misango yonso no bahinga kumbelu, o kudi papa mwabe mwanye mukatune ni bukula to, mwabe mwetwemu mwana dusam. C'est pour qu'il puisse être responsable Wa kudiambuila bujitu. C'est-à-dire diba didi muntu ubuela mu dibaka, moni umbuku comme on dit en français, umbuku sous tutelle wa baledi benda, udipinda à mesure wa kuuja proverbe udi bamba mu tshiluba buani anyi lusumonu dibele mwetu mu tshiluba amba buani kuatshila mwana mpasu akole ina akukuatshila heba. Kadi tatu mutata mushindu wa kutata kukulela wewe mwini ukadi ngulunji mwana muntu bukole budi wewe wabo uchidi wewe hadu sela mukaji kumbelu bishinga bwana nshima yakudia iyi papo bekala kwesha ndundo amatala udi muntu udi chishabondo anyi udi chishishibulundu anyi eshi udi eshi udi chikwem udi chichifu chimfutui udi muntu kai udi muntu setu muni muntu muhanga mayele muntu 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 katanga buja muntu twamana shini muntu chibulebula kayilunga nyito hein baledi bavu benza bakalakala babenza malo akichidi baledi bampinya bachidi benza to baledi bampindieu mudimu wa bobu kuda nini mwana nyasela mwana wasedi tukenza ai mariage nwende mwele mpunyu pim pom pim pom bakadi matukulu mingu lujima muluma wahanga makwambula charge wa mukashi muluma wahanga makwambula charge akumbushe charge udi wambula wa mukashi wa munda mwanzu mudi nenda kudika bi charge wa mu salon ifo mukashi adia achongomoka adia ondoloka kadi yonye oli muteka mukashi kumbele kini ni chidi wiji kimukadi mwana mukashi wendu banda ni miando wa banda wa weka moni chintu achi chidi chiledibwa kubwalu bwani. Vous entrez dans le mariage de manière précoce, de manière prématurée, de manière impréparée. Voilà. Muntu chibulebula, muntu chijabondo, muntu chijijibulundu, muntu ndakala. Hein? Vous avez déjà vu un ndakala. Ndakala même c'est bon. Muntu nsensa yeba ya mvundule. Hein? Voilà. Donc, on a besoin que celui qui est marié, qu'il soit l'homme ou la maman ou la femme, il faut que ces deux personnes soient responsables pour prendre en charge leurs besoins du foyer. Et c'est cela qui était prévu. Nos ancêtres avaient estimé que bikala bikala chintuachina, hein? Donc, moi je pense que il faut tout changer mushindu wa kumona malu. Wokadi wo mundu musoma ni bana bebe kumbelu. Wo mukalo kadi benza no pressioni, kadi nanu banita. No isha nungu bana bakwatatu kampana simba baba basela goko. Kuditoni mpindi omuntu wetu ulela bana kayujinga wakubalonga shatu kalasa tu. Wano kalasa kabana babakaji kajini mudimu kai. Kadi muditu ngesu kabamanya kubantu baba nene babashala bana babakaji bashala miaba minene. Kulubaka nyini mwana abakaji ndako nokudibaka to. Womundu mulubaka bwana ya kudibaka. Pour finir, udi uye ni difu kumbelu wako. Hawa ni difu kumbelu bundu na bukwata. Wakushala tatu wa mutatuka wauka hadi mwana udi muimitisha mwana ebao mwikala muna iwa beating wenda mudimudu na yani beating bwache bwile mumanya nungenga sport beating toni alinyi wenda mudimudu mumanya mwakunai. Donc il préfère gagner ou il souhaite gagner la vie de manière hasardeuse. Non, on ne gagne pas la vie de manière hasardeuse. C'est vrai, la vie c'est une chance, mais on prépare la gagne de la vie et on prépare la gagne tout en étant responsable. Si vous voulez être responsable, alors ça c'est un état d'esprit, être responsable. C'est comme ça que je dis qu'il y a des gens qui sont mariés aujourd'hui. Benze bidimu makumi asatu mudibaka. Bidimu makumi anayi mudibaka. Kumanyini mbwalu buhela to bana betu. Mbwalu bukola bukola buhit. C'est pourquoi hier j'ai posté quelque chose avant de poursuivre avec mon sujet du jour. J'ai posté quelque chose sur mon statut. Voilà. J'ai posté quelque chose sur mon statut. Je vais revoir ça. Donnez-moi quelques secondes. Je vais revoir ce que j'ai posté sur mon statut. J'ai dit ceci. La vie des célibataires est dure. La vie de couple est dure. Être au chômage est dur. Travailler est dur. Être parent est aussi dur. Ne pas avoir d'enfant est dur. Être un leader est dur. Être au service des autres est dur. Rien n'est facile dans la vie. Alors, choisis ton dur et fonce. Justement. Wa mwana tatu bakabenzi ni mamu bakabenzi bidimo kumi atano mudi baka. Kumanyini mbihehe leto. Bali bamba ni misonga mijike bilema. Papo bani mamu bani mbona mwana bakulela basomba toni lelo bidimu 70. Kumanyi bantu babile leto, hein? Ils ont enduré tout. Donc, ils ont d'abord appris à être des responsables. Il n'existe pas. Quand on dit, non, Réunion tuka ba responsable bele minu mulu mona célibataire la ni mihanu yende bidi mwaba ya kudi mina mihanda mikwata buka buka budimbo kampata kampata amachi kavuala hambiji kantuhula kavuala matubu matubu hambiji onso biende biende bitahila ku kubana balume kunungoyom tuhanu tubidi chana mais anu Android au nangu wa iPhone. D'abord iPhone mwine utumuheta koi parce que wewe kweni ni mudimu mwine utuwenzi. Mais iPhone wewe bwe bunene. Et puis tu ne manques pas de crédit. Tous les jours tu as toujours des crédits. Tu trouves ça utualula makuta anyi. Udi ni mikishanyi, udi utuheta makuta kwe. Alors, vous trouverez un gars comme celui-là, oh ngange bahanyi makusela. Chile nduhenda to bana betu. Mais ndinga amba bwani hadi babwela mu réunion, bamba bwani tutika bako ba responsable mwa be mona les gars là il se met aussi de vous. Sinjanye responsable. Quand on dit être responsable, kingwi kala ni bana to, kingwi kala ni muka jito, mais être responsable, ngaba bakadi bangata détermination wani twambula majinga yetu akumbelweku nga yetu. Tudi capable wana di walubu ye mwana usama tetu yega mondo weshi. C'est pourquoi nos ancêtres étaient très intelligents. Ils ont pensé qu'il faut verrouiller le mariage. Il ne faut pas y aller à la hâte. Parce que quand vous y allez à la hâte, vous allez regretter plus tard. Et pourtant, mieux vaut prendre la bonne décision pour ne pas regretter plus tard que la mauvaise pour venir regretter plus tard. Nous évoluons. Je salue les 46 personnes qui sont connectées. Roger Moulambou, merci beaucoup. Vous êtes connectés depuis Lubumbashi. Ça nous fait vraiment du bien que vous soyez connectés. Je parle français, je parle aussi Tshiluba pour que nous puissions en tout cas évoluer. Il faut vite changer. Bana bana numona babuni mubisa lumatua mbwalu baluma anyi mwana wa baluma ni wabaka jimba boela mujibaka kabaya biga la mesure to. Il n'était tombelana ebulele. Il n'était pas encore en mesure de se marier. Wehadu yokasela mwana abendo kuteka kumbelo. Na shiba mbobo ani mvulu julok. Juk naka mokebele cha kuja. Ni we mwana baka jeb. Matu gotu dimpinje wa neno bana babalum. Anyi d'abord ke bamuka judi mulonga. Udumu ke bamuka judi mulonga ni ngamidi mulonga ni dumu akuambulishe bo kadi mukampana. We ufuta makuta mukala sabana ye ukuambulishe kwenda mudimu bwani. Nwikale nuheta kona nshi chite kute ni sabangu mbele. Donc actuellement mariage nchenza bu dihetangana entre muluma ni mukaji bwa ku construire dibaka diabu construire toute une vie. C'est pourquoi tchena mbwela mu mariage bwalu mwana onaka papa endo tumufo mu musheni bidimu bisatu bwalu kwa bari bakenga je dois épouser. Non, le mariage n'est pas un cadeau. Le mariage n'est pas comment dire une offrande à l'église. Le mariage n'est pas non plus de l'aumône. Le mariage se mérite. Vous devez aimer celui qui vous semble à mesure de relever les défis des responsabilités avec vous. C'est pourquoi on vous dit toujours aimer, c'est trouver pour qui il faut mourir. Vous n'allez pas avoir une femme à la maison, elle dort affamée, vous vous sortez, vous partez manger et vous dites que vous vous aimez. Non, il n'y a pas d'amour là-bas. L'amour se traduit également dans la prise de responsabilité, la prise de conscience commune de la femme comme de l'homme. J'évolue avec les sujets parce que très bientôt, on va certainement chuter. De plus, on voulait ainsi trouver ce qu'il fallait pour finir la dot. Aussi, un jeune homme qui voulait se marier avait déjà une barbe comme un balai. Hein? Bavu bejinga mwaku, avu bele bele mikalu yonso ayi. Bivono bwa kumanya ni mwana abaluma ni wabaka jibadi ni makanda kujambwila bushitu bwa bunga yabo. Ni bavu bajinga mwa kumanya ni na shibasoma kwa ngata luhetu, ba ngata luhetu ludi mwana abaluma mudi kebelanga yenda. Muntu musela muka jinga yenda mwetu mbalu babumbila bwa ni nchilobo. Muntu mudi selela muka nchilobo. Kadi kingwe udeni wabanda waweka tutu kino selelani. Ba kusele di muka nabi ugwele ni bugula munyingwe. Ba kusele di muka nabi kala bayeni bana kubwanga bafuta makuta bwanga ikala bana basamani. Donc soyons responsables, vous les parents, je m'adresse plus particulièrement à vous. Si nous avons un environnement pollué aujourd'hui, bana babigre ni mba muchi salu. Salu chitu ni mwana. En dehors, wa mama lera ni mwa atteindre bantu. Mais dans beaucoup de cas, ce sont des parents irresponsables, des jeunes filles et garçons qui savaient qu'ils se sont mariés que pour des besoins liés au sexe. Mais après 2-3 jours, ils laissent les enfants muinjila, bakadibela anambata, ba malu, matamba ni galonji mufika. Ce n'est pas normal. Alors, il y avait aussi question que l'homme ait la barbe. Il fallait au moins que mwana wa balume ikala ni mwedi. Mwedi bulukombo, buchisala. Mwedi wa bunyi. Parce que hadi muntu mwana balume moidi uhatuka badi basantire bwa nukadi capable wa kusomba ni mukaji mwina kumbelu mukaji kusantire ni ni muluma kumbelu kaba baselana chena bundu to. Udusele banangu ni wanga boidi mudibaka to dibaka mvita dibaka mbujitu mu mushindu ya dionso nango dibwela mudibaka bibijinga bwani kububusho bamwe bantu bodi kaba ni mbidi achisashi to bakaba ibatoloka bo mweji lukasulukasu to me udutana ni mwana balume chadi chende chindumanga umutangile nukadi mushindama ukadi muje ku mabango atwambia bibijinga ni tumwela ka tu, tu, twamba bwani mwana balume wakol udi mwakusela udi mwakuye kwenda kumbele. La jeune fille aussi était déjà bien mûre. La jeune fille était déjà bien mûre. Condition itwa kuti mwana balume nwa yumvu. Kumanya mwa mudimu, gagner son pain, avoir son champ de manioc pour faire les bidia, se construire déjà une hutte, donc être responsable, avoir une barbe, et être capable même de payer cette dot-là, à une condition, il vous balomba bo mwana balum. Mais du côté mwana bagage, toutes les filles qui passent ne sont pas des femmes. C'est vrai, elles sont des femmes parce qu'elles peuvent mettre au monde demain ou après-demain. Mais est-ce qu'elle peut être à la maison avec vous et être capable de subir une pression du mariage? Kusomba nebo kumbelu ulela bana, ulela bana, wewe utochomba mutu mnango, utochomba yewe ndulela bana. Mnango, est-ce qu'elle est capable? Donc il y a un problème de maturité. La fille, la jeune fille devait d'abord être mûre, adulte. Elle devait non seulement être adulte, mais être luisante. Et aussi, devrait ou devait avoir les seins bien formés. Mon muka jugadi muvunga mpanga. Ugadi kuni chadi echivunga mana bilenga. Wawenda nungwiri utangile umona ututa ututa mukuchwa machi. Umina matari utana muka jiwamba ni byanyime bibi kadi bijivunga byakana. Byakumpala bijivunga byakana. Muka jimulenga kumwana. Kuisubu kwa kwa sanshima. Mulenga lenga ayi. Kulutangile kwalu mukaji mulenga mulenga kudiye udi mumunanga. Webe utumwana kumbelu wamba wana meme kidi musela mukaji mulenga muitaba kwabo. Mulenga bwalu wewe udi mumunanga. Mulenga bwalu wewe heba udi mukamwana ni mulenga. Meme nyumona meme ni mubi. Nitetu badi kabe ba ba badi ba bana baluma dibedi di munanga bwana kubwedi mbilumbu ni bakaji babenda to. Ikalo mwana mukaji wabenda nukuni utumubi muhita bonsoir. Umwana ni mubi. Tu pas seulement, on dit, non madame, tu es belle. Et puis tu dis non, est-ce qu'on ne peut pas apprécier? Mon cher, il ne faut pas moderniser les choses du mariage. Hein? Badi bamba bwani kujiba kumukaji ngumoyo wa munda. Muntu lumono tuseka nenda matu konsu museka ja papa de muto et tout ça. Ya mumvo nubwani udi mu mudisha mukaji endakala befu. Udu udu kuhetele moyo mubi kutuma mumagala. Ubwele ndeka webo akubugundeo. Wewe kwa manashi nganga mwana kwa nchinsansi ya kubugunda. Bahita nebe directement ni mumakala. Si vous voulez évoluer, regardez la femme d'autrui comme n'étant pas belle. Dites seulement, dites-vous seulement qu'elle n'est pas belle. Quand vous allez dire qu'elle n'est pas belle, elle ne va pas vous intéresser. Mais vous passez, maman, maman Mireille, vous êtes très jolie. Et puis vous allez dire non, actuellement il faut apprécier. Non. Mulo modusu mulo mukaji anuji munanga mukaji mulenga mukaji kalaku muhayama mukaji chihanda mukaji bamutana kumukolo. Mukaji nyima mona bunena kudi matama mona bunena kakolu bunene bubu kampongolo jikakwele munjichi. Eh? Bwa mukaji nanshi hadu ye kumbele bwa kuyikulele ibana. Bidi bijinga kala mukaji wa chihanda ulutangile kumikolo. Nangu ngimuishe wensonga le mlumangu sele. Ulutangile kukahombo ka mukaji. Nawo kamona ni kakahombo nga nanshi muye kumbele tukabete dikuta mukaji wa mufana kudunda. Uri mumfu. Mukaji wa mufana kudunda. Banga chila umba mwenene heba momo. Ça, c'était une parenthèse ouverte. Mais je donne encore les caractéristiques de la femme ou de la jeune fille. Elle devait être bien mûre, adulte, luisante. Elle devait aussi avoir les seins bien formés. Et pour se marier, elle devait plutôt être assez intelligente. Assez intelligente. Et c'est ici que je vais dire que l'intelligence n'est pas seulement le fait d'aller à l'université. N'est pas seulement le fait d'étudier aux humanités. Mais l'intelligence, c'est la capacité de résoudre le problème. La capacité qu'a un homme de résoudre un problème devant lui. C'est ça l'intelligence. Il n'y a pas une autre définition. Tu es intelligent à l'université, ça veut dire que tu retiens ce qu'on t'a enseigné et tu résous les problèmes dans la société ou tu résous les questions, l'évaluation si elle t'est posée par exemple. Là, tu es intelligent. Et l'intelligence, On la trouve sur cette terre. Ça dépend de ta discipline, ta manière de te débrouiller, ta manière de t'engager, de te déterminer pour être intelligent. Tu apprendras des choses, des leçons, des notions. Tu apprendras une matière qui va euh, te propulser ou te rendre capable pour résoudre les problèmes. Déjà, une des qualités d'une femme que l'on devait épouser selon nos ancêtres était l'intelligence. Une fille bien mûre, sain bien formée, luisante, mais également intelligente. Il n'y a pas que ça. Elle devait être assez forte pour pouvoir s'occuper de tous les travaux ménagers. Ça, j'insiste. La femme devait être fortement capable, assez forte pour s'occuper de tous les travaux ménagers. Ki mukaji ukasele mukaji wetu onyodu musela kwa buye uja nusamagana. C'est pourquoi il y a quand même, on a quand même besoin de fiançailles. Mabangile vuko kuna kubangam, kuvu mabangile. Wanyu banga chilomo ni mukaji mwineo. Utuambula mai kwa bwanyi. Mai ya kwa bunyoka tuambula. No kwa bagadi yo ambula. Bilamba biende ye nyodu enda na bifuka. Ni bia bagba bia voy kusukulani. Donc la femme devait déjà être capable, assez forte, bua kujikija les travaux ménagers, midimu yonso ya kumbelu. Udi mumva? Muni mumanya parce que mukaji muina ngumanya kwa kwenza kwa midimu. Bua bantu badi basomba ku misoko mai baya bakambula ku mishimi anyi bakambula ku misulu ntanta mula. We musele mukaji udi munangana mudinda udi ukali mwele tuzeji. Hmm? Mudinda mukaji wetu eu mukaji wa une femme de ménage. Ça je déteste. Une femme de ménage ni nzedi mona bula. Mona nzedi. Bu ukadi mumona film ya baloji ya Nigeria. Hein? Film nigerian. Ya hatuba leje muloji. Ukadi mona nzedi ya muloji tu ya bitu. Nzedi ya muloji to mile. Wangata binzedi bye ba mbya bile nungu bya mukangu. Urike bokunjani. Urike bokungusulani. Hein? Et tu t'appelles une femme ménagère, moi que je nise du boulot nungu mwele kubyanze byansu. Dumwa kukeka mudi bwanyu, dumwa kutola chite kwanyu. Dumwa kukeka muteta yesu, dumwa mwakuvule kudi mwakuvule chomba. C'est incompatible. Hein? Ou bien udika pamoka jeba, wani wikala ni domestique kumbelo, ayi mwenjo wa mudi mukumbelo. Mais pour finir weni mwenjo wa mudi mukumbelo. Mudi mwana bwana muka jeba jini ma faiblesse campante. Adika yimo kwenza to pour finir, hein? Pour finir. Na woko nukali muyiku, hein? Ukali mutute disu kujimwena mudi mwao. Tout ça parce que tu n'as pas comme vous mon mariage vous non? Bien sûr vous nous sommes moitié fiançailles, c'est ma tour non. C'est une question de vie ou de mort. Ne sois pas pressé, cher ami. Ne sois pas pressé, chère fille. Hmm? Actuellement, nous avons un critère pour que c'est le monde qui dit. Ikala wa munena, ikala mwabuni makuta. Bikala wa abuni makuta, ikala wa munena, ikala wa mukunza. Ka papa, mato amele tetu bwana bwana bakaji baba kunza batuni muchim. Hein? Mukaji wa mukunza ni ngamba ki ngwe oto. Hein? Uni ngamba ki ngwe baba baba bagabi meme to na shwa mufiko twenda ni chilem. Baba fika babu mato sukula munzu. Donc il faut être capable wani usungula mukaji avant. Vous devez déjà être d'accord. Donc s'il vous plaît chers amis, qui donc ce n'est pas de l'offrande, vous n'épousez pas parce qu'elle vous supplie, non. Soyez rigoureux parce que dinanga tu du boele muntu, udu hangato na shemu yongwe bamu, muyo kusugila kabula luke bako. Oh Danito bébé, c'est l'amour hein, l'urine là aussi contribue à l'amour, mais vous êtes malade. Hein? Vous êtes malade. Et il faut vous faire soigner. Voilà. Donc la femme devait être assez forte pour pouvoir s'occuper de tous les travaux ménagers, manipuler la spatule à manioc et la houe surtout. Mokaj, hawo mosel, bivision ni galama ni magula meshim. Kingu yiga kashi magetu ni ka magoha bijaga ni mahudi mountain tumpo so mountain. Hein? Kibidu mwana bilumbu kumbelu kale kudi mushinga vijila atung ufika nungu bambule nshima chesu ya nshima chimachi bakwele kumutu. Bene droit de l'homme kujuka bo ndetu bene droit de l'homme oh violence faite à la femme. Hali ungenze nshima ni mahudi agi violence ungenze leto. Ina hadi mema ngiye mwa kuyo kumu babaja chocho kuchala violence faite à la femme. Bivision ni mukaji ayi kala menye unenu baledi badi ni bana. Na nshweni muine mudi mukumbe lulonge shamwana abaka shibwakala kuyika nshima. Uyika nshima nshima kiji la majibaka. Uyika nshima nungwemu bamba ni bitomuka nema kabibi na ngabo abiumuka to. Kakika mukaji mukaji ani mwena mudi to ni kadi mukaji tukakukeka chite kwecha mwene mudi mwakumbe no. Mais mwana Muanebe udi mutekane bana bikala babuenza kudi bena kudi muena mudimu awu. Hamuselabu nakikila bayene nshimanyi eishi nabikala bamuikila kudi muena mudimu. Mpindieu hadi muena mudimu uhikila bayebe nshima, nakala numuhikila nshimayi bayende ende kumuhika dikua dituku. Udi mumvue? Kiwe kamushala ne o ndi ku mudimu badi bihika nshima kumbelu usangana bihikangana kumbelu aku. Hmm? Bihikangana nshima bihika nshima bihikangana idi ihikangana. Matuku makese aa nunku nshima mikuabo bayilela nunku emu ya mihika mimpe kudi muena mudimu. Hmm? Dihanga dia malu ki ndilenga to. Mbimpe kuikala ne bena mudimu kumbelu bualu tudi ne makuta, kadi mbimpe kabidi bana bikale bamanye kutudimu nansha tukese, nangananga bana ba bakaji. Hmm? Muana uvua ne tshia mua kuikala mumanye mua kudima, bualu tetu badi bakolele ku misoko tuvua tufuma ku budimi, tatu muikala anyima muele tshifulu tshiende tshia makaka ne muanu wende wa bitetela bia budimi, lukasu luela ha dikaya anyi luela mu mutengu wa mawu, mu mutengu wa mamu amu muikale luende lukasu, muikale muomu kaleji ka latshi eh, anyi kaleji ka mpata, bilungulunga, mpuku mikuata ku tshibanda aku, biela mamu kumpala kalantanda hanyima bende benda balonda. Ki muvu malu aenzeka nanku. Ce n'est pas ce qui se passe maintenant. Ce qui se passe maintenant est semblable au mariage. Vous vous faites du théâtre, vous n'êtes pas marié. Et vous estimez que l'amour, non, bébé, ngeni mwaka kuhikila kweba nshimayi mumananga etu anyi kuditwala katubukulatu. Non, udi jimi. Udi mumvu. Wewe udi domimba kudomine kudi mukajebe. C'est parce que tu n'avais pas choisi. Moni parce que mukajebe udi nshima mibi. Tu es obligé maintenant bwa kumucouvrir. Kuyekika wewe uyu muheshe yeuji. Yende kwama ne chimbulu chanyi chini muteka kumbele. Hein? Vous vous imaginez? Cher ami, c'est beaucoup de choses. Je vais pouvoir arrêter parce que... mais je vais arrêter quand même dans 15 minutes, 10 minutes. Est-ce que ça va? Vous aimez ça, Eric? Eric Ntambwa. Est-ce que vous aimez ça? Voilà. Donc, la femme devait non seulement être forte, assez forte pour savoir travailler à la maison, mais elle devait aussi savoir comment manipuler la pastule. Mumanye mwa kulamba kaje kunshima nungo mwamba ni kudi muhanji ulamba kaje muntu mutu ba mama bimba eh na shumpenda wali muhanji batu kwata nungo mana nduleja nika kanda kwa mwa mwa na cha telefone mwana na shumpenda na shungamba uja nuwanyi uja nuwanyi mukajudula mamuluma kunshima wa mukala mukajukuma wika nshima to yeba yayi bali bakunyenga muluma munda munyi na udila mwadi bila finyo kukunza bi uri mumvu na udila mwadi muyanda wadidi mwadi bila finyo bikukunza donc mukaji mukaji ndi mayanja adiga dia nshima ni haka adwiga nshima yaba yeba yiga nubuni kutuma kuhiga mikwabo kabidi to hadi bigana mwa kwela kwela kudi kwela ditungulu dietu dia dia chimumedi mom keka ditungulu dia dikeka keka mukanga ni mpala uri mumvu tumata zenyine tumata mubiseke Hari wendo udia wewe mwele chérie, tu as quitté le travail, comment c'était le boulot? Eh, mange un peu. Umudi shini di mudi shi, mudi bala madi bagana. Binye wa mudi bakole shi bibi kudi bale dibe. Mohanga wetu ni gadi mudi muka kateke taka bien souvent bakwenzele weku, bakwenzele weku mbele. Et tu penses que non, na shimuka no zambi do ambo bwani, muluma udi ni chama kunanga mukaji, mukaji endo ni chama kukokele. Mukaji udi kokele, mudi mwa mukaji mwa kukokele. Kadi wadi kukokele kuima ima wika nshima na kokele mushindu kai. La fille devait aussi avoir, ou plutôt savoir préparer la bière parfumée que son mari et les autres membres de la famille boivent, tout en se léchant les dents et en disant, cette femme nous prépare de la bonne bière, bien à point. N'est-ce pas? Moi, je vous dis, mal. Ni ngakai. Ni mala chibuku ni nchiko muka jivuni cha mwakala mmanya mwakuyika mkwenza mala Bwalu kwetu nsombele mulenga mala tutuna nenu muvile musunga batoka nanshi muri mwetu mulanywa mala didimile mumbuji mayemu didimile mema nyovo kuchinsanza makuta 30000 bawo mani wini 30000 kuchinsanza na mala to mukalenga rufuile ni koko me mwetu munemu 30000 biere disat me kumusoko kutu biere to kumusoko mala mama unyicha makumanya makuhika makuto matala kwenza mala kwenza chikoko kwenza mala chibuku eh kwenza kudi mala akaya mama vunicha makala mumanyi diba di dwanga takoko kadi kumika mala anyi chikudi kabalu anyi chibungu cha mala utekela bakulumpa bayebo ho ni benediku hadi basomba mwaba bano mala bamba ni to tu as une bonne femme. Une belle femme, toi. J'ai parlé, la qualité, la beauté n'est pas obligatoirement la qualité ou la meilleure qualité pour épouser une femme. La beauté, non. D'ailleurs, paradoxalement, les femmes qui sont toujours belles, quand vous les regardez de visage comme ça, elle est très belle. Quand vous la regardez, elle n'est pas bonne. Et chez nous, on dit, muntu yonso udi usela mukaji wa mulenga eu udi ni lutato ni lumue lumue ne eu udi mudima matalende kumpenga kua njila ukahichi yonso udi ujinga ne mua kuabisha kuya nawu wa musela mukaji wa mulenga udi wabishana ne mioyo ya munda muntu ne nuhita nunku mukaji mulenga nunku dikua dituka ne mu bulenga amu badi bamudisha kalabefu baladika bukanga lonso hanshi ukamushala udila muadi muyanda wadidi muadi bahikadia nguadi udi mumvua. C'est pourquoi la beauté n'est pas obligatoirement l'une ou la qualité prépondérante pour pouvoir épouser une femme. C'est une qualité, oui, mais elle n'est pas la prépondérante, la dominante non plus. La femme doit être belle et doit être surtout bonne, surtout, surtout bonne. Hein? Elle doit être celle qui s'humilie devant son mari. D'ailleurs, kala kala, bakaji baba selebina baba bigila baluma babu bwani. Mukalenge. Mukaji wambila muluma bwalu wa nyuto chinu. Imbia tebito, chérie, donne-moi l'argent. Et toi, mutombo, donne-moi l'argent. Ne te mets pas me donner l'argent. Ah, ouais, udi mu, ni mbina bulo jani. Udi mwasa kumuzangwani. Et ça, ça s'appelle mariage. Non? C'est vous qui appelez ça mariage. Moi, j'appelle ça la coalition FCC Cash. C'est la coalition FCC Cash. Nous nous mariage, nous nous bindi dimbi. Nous nous chukun. Nous nous sketch ya, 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 sai, sai. Vous n'êtes pas dans les mariages. Parce que dans les mariages, la femme connaît exactement ce qu'elle doit faire. Ça va? Même l'homme aussi connaît. On a dit, l'homme doit savoir travailler, gagner de l'argent. L'homme doit au moins avoir une hutte. L'homme doit au moins avoir un champ. Mais ce sont des conditions pour pouvoir accéder dans le mariage. Elles sont les conditions sine qua non. Et l'homme les maîtrise. Mais vous aussi, femme, qu'est-ce que vous faites? Incapable de préparer. Incapable de préparer pour votre mari. Ouais, vous me dites, moi, je suis pas musel. En tout cas, ya, même si moi, je en tout cas, pas musel. Kadi, témoignage, là, où vous n'êtes pas moi, né. Ni moi, je dis, moi, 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 je dis, bayende. Ouais, moi, bayende, moi, sur moi, hendo, du hendo, moi, moi. Va, tchétcha, moi. Allez, va, tchétcha, moi, parce que ça, moi, moi, pende ni mama, to. Moi, parce que moi, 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 je moi, je moi. Hein? Moi, mbini, bini, ngambe, bichino, ngwambo, to, moi, ndi ngamba, moi. Bon, maman, vous passez beaucoup de temps. Ba maman ba garder mon WhatsApp. Maman wendu commenter photo ya bana beteketa, hey, je te kiffe. Oh, je te like. Ça veut dire quoi? Mais vous nous prenez kala kala, nous, nous avons grandi avec nos parents. Vous tous somba du lol. Hein? Kumudilu, tota mudilu. Papa ou nous le miano, maman ou l'onge shabaya ya mudimu kusomba ni kudibak. Actuellement, ça ne se fait pas. Hein? C'est un tabou actuellement de voir une maman parler à sa fille. Voilà, ma fille dit, voilà comment le mariage se passe. Ça se passe comme ça. Mais ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi, oh? Vous pensez que c'est bon? Ce n'est pas bon. Ce n'est pas bon. Moi, je m'en moque. Et voilà, donc la femme ou la fille devait non seulement être assez forte pour pouvoir s'occuper de tous les travaux ménagers, mais elle devait aussi savoir comment manipuler la pastille. Non, la pastille, j'allais dire. Elle devait aussi savoir comment préparer la bière que son mari et ses amis prenaient. Et c'était bien. Hein? Les aïeux n'aimaient pas marier leur fille aussi longtemps que ses seins n'étaient pas bien formés. Les aïeux n'aimaient pas marier leur fille aussi longtemps que les seins n'étaient pas formés. Moni test mune no wako mwana baka jugadi mukumba na mwako yikutibaka. Ki test wakumpala nyo. Bino mwana. Tuja linya sibana bateta balonda china mwako wakule byonso. Test wakumpala bomeni mwana ebe unaye ba mubigile kono walene mpinya ndo mwana luhetu wangateni lista kuhesha muntu kawasakala nungo omba mbombo mbombo mbombo. Papa wanyi, tuminanyi moto, tuminanyi kwa katuba, yaku ni ebi ebi, bakumpesha chaba kwa janga, okampesha kwa Rusini kudi ni Putin mom. Mais monsieur, tu es malade? Donc, protéger Protégez vraiment vos filles. Il faut mwana anyi kala mature. Parce que mwana ye kayi, hein, mwana bihataka na bimpa to. Mwana, elle n'est pas encore mûre. Elle ne sera pas à mesure wa ku, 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 kuikala, mwana adi mwana ulela, mwana ni mbidi mulenga. Elle n'est pas encore à mesure. Hein? Baka jibonso mbaka jime, kimbaka jibo kumba na moko somba ni mulu makumbe luto. Mulu mawawi ya muna mala wa nyuta ando kumbe lwa heba mokola na moyo musomba kumbe lwa. Non, ce n'est pas une petite fille qui n'a pas encore des nerfs solides, non. On doit avoir une fille qui a des nerfs solides. N'est-ce pas? Qui a des nerfs solides. Et là, elle sera à mesure. Voilà. Hein? Bien, nous évoluons. Mais en dehors de ça, parce que je l'ai dit, nos aïeux ne faisaient pas ça. Hein? Aussi, il faut quand même dire que, à part le fait qu'ils ne mariaient pas leur fille aussi longtemps que les seins n'étaient pas encore bien formés, les parents disaient ou les aïeux disaient, si l'on reçoit une dot pour une fille pareille, avec sa petite force, et qu'elle va chez un homme, comment pourra-t-elle se tirer d'affaire? Donc, baba juger baledi, ba juger di manière de baledi, baba di juger quoi à partir wa mwana. C'est pourquoi mon lady vous mwana wa mwana ki mwana ngala miro to. Ki mwana kufunga mpanga bimpa to. Mon lady vous benga mo kutuma mwana kudibaka. Remove. Wala di ba fikani mwana kudibaka. Remove bintu midi mionso ya kwenze. Ifo kala manya mwa kwenze, kala manya mwa kwenze. Di badi kadika kadi amburu ya kachidi kana kateketa. Harika kadi amburu ya ko ba ngadi henda baledi. Bale checha tatwe. Checha tatwe mbe henda musomba mukweba kama inani bwana. Hein? Donc il fallait au moins que la fille soit à mesure. Waku kujikije midi mu ya kudi bagay. Ça s'est passé comme ça. L'envoyé non formé, c'est l'abîmer, comme on ferait avec une esclave. Ça veut dire, une fille que vous n'avez pas formée, si vous l'envoyez au mariage, vous l'abîmez. Elle sera utilisée comme une esclave. Les parents réfléchissent comme ça. Mais vous, vous ne réfléchissez pas comme ça. Vous, vous voyez seulement dot. C'est fini. Mais c'est grave ça. Hein? L'envoyé, c'est l'abîmer. Comme on ferait avec une esclave. Qu'elle grandisse d'abord, que ses seins soient d'abord cuits à point, que ses seins soient d'abord cuits à point et attrayants, n'est-ce pas? Que ses seins soient attrayants. C'est seulement si ils avaient des dettes et ne savaient pas les payer qu'ils abandonnaient cette heureuse idée et mariaient leur fille trop tôt pour avoir de l'argent et se tirer d'un mauvais pas. Car, disait-il, les femmes sont des légumes avec lesquels on peut éteindre le feu. N'est-ce pas? Muka juba banga to mwana muteke to chini bidu mbigesi. Anyi kai mwana kukumbana muhata kana bimpa to ba mutumo kudi bayenda. Anovu baledi ni dibanza, bajinga bwani, banyi bafuta dibanza aji. Hein? Bal di ba do bigila muka jubani, muka jumwenzo buvisonsa, bya kushima nabi mundilu. Bal baledi bajini bal. Kadiki we odi ni odi patron. Chichu tonda no chani muka ndako no kudibaka. Kwa nkulongesha mwana mwine bilenga. Ndako no kudibaka. Mbakwa kudibaka munayi mtu amene mbu kudibaka hakati bakusereki kwenu. Me kwenu kudenu kwenu. Kwenu kudenu kwenu. Kwenu. Kudenu kwenu. Voilà. Je vois que vous nous suivez bien et nous sommes très contents. J'évolue. J'évolue avec... voilà. Il pouvait abandonner cette heureuse idée-là. Wani, quand tu ne m'as pas le chamukaji, tu demandes à mon toto. Anumuka ni, kudi, comment dire, kudi, di banza, il faut kudi futa, lukasa lukasa, di badi, il pouvait le faire. Mais s'il n'y avait pas ça, bah, les gars, moi, auto. Prochainement, je viendrai vous parler de Chibindi, de Chibaou. En tout cas, j'ai beaucoup de documentation. Et aussi, je prends tout mon temps pour lire. Je prends aussi tout mon temps pour entrer en contact avec les vieux, donc nos aînés, qui peuvent nous former aussi parce que peut-être qui Bia kuenenu mudi mua kulambula mpetu kuena mbimanye wetu musangu kumpala hangavua anyi hangenza ndonga mukuabu ningaba ni tuenza i club un club natumu dénommé peut-être wa bansonga alemani bansongaji anyi wa bena Kasai. Kasai tutwamba munengananga Kasai Lomami, Kasai, donc Kasai qu'on sera là-bas là, donc hein, Mbujimayi, Mweneditu, donc partout là, il faut nenu bandonda en ligne, nous devons former une dynamique. Donc vous avez mon numéro, numéro dit mon page on Facebook ao, tuenza un forum, tukale tulongeshana imalwa. Tulongeshana ko baledi ngala ngenza émission, vous me sponsorisez ngenza émission le mingu lonso. Umwe hela ha dossier kampanda muji mushindo wa kulambula milambo. Nyoka adi muye kumputu, anyo kadi kuchinsansa. Ukadi mulela bana babaka jimbabunyu, wa hanyu kulambula milambo. Je dois commencer à inviter les gens, moi-même je parle, j'ai lu, j'invite les autres, on en parle. Mushindo ka vuba tendelele ko etu, mushindo ka ivu nzolu ya bakishi bayenza, mitu adi jebishi, chibinji nchinyi, chibawu nchinganyi, mwana duma kulala musu ba mamwendanyi. Donc on doit parler tout ça. Hein? Avec votre soutien, je l'espère, binulenga parce que nous devons changer. Hein? Malum makaïk, les choses ne sont pas comme auparavant. Je vais aller plus vite parce que je dois arrêter. J'ai une intervention à la radio à partir de 13h30 et je vais parler du dossier taxe spéciale conventionnelle et qui est d'actualité ici. Je parlerai aussi du marché de Bakwadiara sur FDM Radio 91.5 MHz en Mbujimayi. Donc je vais stopper mon direct très bientôt, comme ça je dois me diriger à la radio pour l'émission. Mais nous pouvons. J'ai besoin que nous restions en contact. Quand tu live, moi je live. Sinon moi le téléphone moi le méga. Donc c'est mon argent, j'ai mis le méga. Bon tu le tuyukil. Bitu tu ambebi na nshimuni ngakulanda bakanemu. Mujila bakane dia nyamu ndenu kantuka kesre mo ko atare mo kwambulisha mon sombe. Parce que si vous voulez avoir la sagesse, il faut lire les livres. Les gens qui font des défilés dans ma bibliothèque, ce sont des sages, des intelligents. Alors, je vais chuter très vite sur les objets qui servaient pour la dot. Je chute par là, comme ça, prochainement, on va parler de comment chercher son épouse. Quand je me fais Marie-Jeanne, non. Il y avait un processus à suivre. Comment épouser une femme. Baba mwana na mushindu kai. Mukaji muin. Kala kala wana kuvusana kwa mukaji mwele di. Haju adu yele nenda. Umwana wendu chubula kamuchi. Wendu kosa kamuchi. Tuke tutu tutu. Ukoseninga adibeji wendu tuhesu tuhesu adibeji anji. Kadi mpinye ukale nukeba. Yaya, je vous aime beaucoup. Je voudrais faire de vous ma femme. Elle vous répond directement. Moi, je vous aime aussi. Je vous ai aimé depuis longtemps. D'ailleurs, je voudrais vous en parler. Vous êtes tellement beau. N'est-ce pas, c'est vous les journalistes waya gondol? Ah! Anu mudi mula bagana, mula bagana tone wa nendo gombelo. Kimuka juru sana nungu mu fiko gombelo. Usangana, usangana, usangana gombelo, musangana nungu, musangana ukadi chibwai. Hein? Ukadi chibwaya nungu chibuyanga nungu. Umusangana chibuyanga. Jangule di ajila bakana, kala bakana lege lege bukasol kanshinganga. En règle générale, les seins d'une femme étaient formés vers l'âge de 12 à 13 ans. 12 à 13 ans, vous avez des enfants. 12 à 13 ans, les seins d'une femme et d'une jeune fille étaient déjà formés. Et on pouvait lui donner ou la donner en mariage. N'est-ce pas? C'est pourquoi nous, on ne tenait pas compte de violence, il faut moins atteindre 18 ans. Ce sont là les quelques faiblesses, par exemple, il y a beaucoup de baral. Tu baba seleni 13 ans. Ou yoga le logo 13 ans, 2 ans ou une année plus tard, balele mwana rompa le maman ni 16 ans, mwana ni chidimu moyel. Ce sont parfois les faiblesses parce que et concevait que moi on dit déjà ni mabela, mavunga manabimpa, mon dit déjà capable. Et pourtant, ce n'est pas du tout normal. Il faut que moi akola huile. Wana shavoka e wa umude bimpa, il faut kala mu huile. Adi muhuila muhuila kimbani bana bakoji maswadi bahuila badana bakosoka bahanga malu anyi bakadana bibuyanga to to. Je vais chuter par les objets qui servaient. Là je vais lire sans beaucoup de commentaires. Les mots bintou, les mots bintou qui signifie objet vient des biens qu'une famille donnait pour marier un de ses garçons. Les mots bintu, les choses, bintu, luhetu, hein? Les choses. Ces mots vient ou signifie objet qui vient de bien qu'une famille donnait pour marier un de ses garçons. On disait d'ordinaire, cette fille a été mariée pour autant d'objets. Mwana musela luhetu lwa bunyi kampanda. Lwa bintu bunyi kampanda. Donc bintu, c'est ça la dot. Mais on va évaluer bintu abi. En dehors de ça, cette fille a été mariée pour autant d'objets par un tel, de telle tribu. Mais nenu, tout le monde, tout le monde, mais ba musela kuchi nsansa kamanyi bayenda mumwena no mu photo. Oh, dumulenga mu Facebook. Papa, bifanyi bintu tunumone bya mu Facebook agi mutu bantu to, hein. Kuka dutana photo mu Facebook ba shoote bimpa ba monte o kamana gi mudito. Udugu vuila no habu yao. Chinjanga lele cha chinjanga lele. Ni wakola moyo wa kumulenga na shambi dinungwemo. Bundu na buku kwata. Je m'arrête par ici, mais je vais parler, il faut ndwambile bivu balomba bu bintu kimbinu kana file mona liste bul. Dota ngayenda $4000. Nuntumina wo ngomba, untumina nikasanji kakakunza, uye ko kabidi ni kudi mulembo wa luta. Ah. La femme n'est pas une marchandise. La dot, on l'a donnée juste pour garder la relation. Mais vous ne vendez pas votre fille. Bien au contraire, vous débutez une nouvelle relation. Mwana wa bakaji kwa iyeku, bayende ukiduma kukujika, kiduma kukujila ngochu wa mun-, wa, wa bujitu. Donc ça ne sert à rien de demander des choses pour kuchokesha mukwe. Les mariages actuellement, c'est devenu n'importe quoi. C'est devenu une occasion pour les belles familles de s'enrichir. Alors, prenez mon numéro, s'il vous plaît, 085 828 67 80. Nous allons former un club. 085 828 67 80. L'émission sera encore en ligne. Vous pouvez revenir pour prendre les numéros. Écrivez-moi sur WhatsApp. Dites que vous m'avez suivi dans le live aujourd'hui sur l'histoire du mariage. Éventuellement, le soir ou demain, on va poursuivre avec les mariages. On va certainement aborder les objets qui servent ou qui servaient pour la dot. On parlera aussi de comment chercher son épouse. Surtout ces points-là. Comment chercher son épouse. Et puis, on viendra aussi parler, par exemple, de témoins entremetteurs. Donc, celui, hein, tu banges, tu demandes tout, beaucoup, beaucoup. Tu banges, tu demandes tout, beaucoup, hein. Ni, mushindu kai vuvu nchama kumuheta. On parlera aussi de l'entrée dans la famille par alliance. Kuchihungidi, mushindu riba buele modiku. On parlera aussi de ceux qui reçoivent la dot. On viendra parler encore de la visite chez les parents du mari. Hein? On parlera aussi de relations sexuelles. Bon, ça, je pourrais peut-être taire parce que étudiant en ligne, bah, on va pas tout le monde, mais ce sont des choses qui sont reconnues dans notre culture. Ah, je vous aime beaucoup. Je vous aime. Moi, c'est Jean-Baptiste Kabeya Wakayemba Waya Kondol, votre humble serviteur. Ndi mwambagala, we mungambe hebe mpindi odu wambulula. Ndi mwana Wakayemba nzolo wanda la kulu. We umusanga ni bitwa kudiebi, anga tanomba wanyi. 085 828 67 80. On s'appelle, on s'écrit sur WhatsApp, on forme un groupe. Vous devez aussi me soutenir, me donner de l'argent. Mon père m'a kutabu nya anu ngubani. Même en faisant recherche, on a tout discuté, bani, bani, be, tout cas, j'ai mis to. Je vous aime beaucoup. Nous sommes jeudi. Je vous souhaite un excellentissime jeudi et je vous retrouve prochainement. Portez-vous bien. Que ce que j'ai parlé ici vous aide de guide, vous permette de prendre de bonnes décisions. Kuseleshi mwana chana na chana na bwabulanda to. Mwana kinchintu chabahana bumawoji legerega bunga lafuto. Mwana mbubanji. Nangulama mwana bimp. Na na wabagaji ni wabaluma mwine endo muheshi naga kudi changula ngu nchukwa buchachi kari chichi mu chimuvanda kaje mu bito mbisonso kumbelu tumvi kubilamba kwenji na nga bitu. Ne faites pas ça chez vous. À bientôt.